todos y todas al zoológico. Les quiero recordar que debemos cuidar el entorno, tirando la basura en los contenedores. También debemos estar juntos en todo momento, ya que los animales de este zoológico son salvajes y están libres y felices. ¡Oye, mira, sí! ¡Wow! ¡Qué bonito! En el sur de Chile, desde Talca hasta Magallanes. Le encantan los bosques, los árboles. ¿Por qué? Porque él hace su nido en los árboles y picotea de a dos, toc, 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 toc. Los mamíferos de mayor tamaño suelen ser característicos como el zorro culpeo, el zorro chilla, guanacos, llamas, puma, gato colo-colo, entre otros, ya que debido a su tamaño pueden trasladarse a lo largo y ancho de estos valles en busca de alimento y agua.